Ikan bawal banyak di pasar. Ikan tongkol bertumpuk-tumpuk. Hati ini mulai nggak sabar. Kita bobo yuk. Jadi menjurus begitu sih lah. Ayah juga punya pantun, Bang. Apa? Dengerin ya. Daun tembakau dibikin rokok. Diisepnya di waktu mendung, Bang. Kalau kita keseringan bobo, bagaimana, Bang? Kalau perut ayah melendung. Makan siang ikan kembung. Makan sore ikan teri. Kalau Neng Nengsi perutnya kembung, kan ada Bang Masri. Bang, ayah kemarin ketemu Bang Jaya. Ketemu di mana? Di jalan. Terus lu diapa-apain? Cuma dicolek pipi ayah doang. Terus? Pinggang. Terus? Kit, paha. Waduh, kurang ajar juga kalau Bang Jaya. Gue tahu nih si Masri ya, jagoan Betawi. Benar-benar dah kalau gitu dah caranya dah. Jaya nih, kalau lu ada nih di depan gua nih, gua emek-emek lo. Yang jadi tape lu ya. Kebangetan kurang ajar ya, belum tahu si Masri jagoan Betawi ya. Kok Bang bisa lewat begitu, Bang? Liatin lo, gua pukul lo. Hah? Gua injak jadi tape. Tahan lo, Masri. Gitu caranya atur gua Ketemu di warung jambu. Marah-marah, Gua habisin lo. Jangan Belum sampai tahu siapa dibalikin gua, preman kampung gua nih. Sabar, Bang. Ya elah sabar sih sabar, tapi kalau begini batasnya masih udah kelewat sabar kalau begini caranya. Masri. Jaya. Lu jadi jagoan lo, makin nantang-nantangin gua di depan si Nengsi. Hah? Kagak, Bang. Wah, ini jagoan Betawi. Nih lu pukul gua. Kagak, Bang, kagak. Pukul. Kagak, kagak. Kalau gua udah marah, gua udah makan nambah nih. Nambah Bang makan aja drum. Ah, kalau bilang Urusan Bang Mandi. gua suruh makan drum. Emang lu kira gua las karbit? Konyol. Bangun, bangun. Iya, Bang. Bangun. Oh, Bang, Hah? maafin, Bang. Nggak, saya cuma keceplosan ngomongnya, Bang. Cuma keceplosan. Gua kesian sama lu dari rumah Nengsi jauh. Duh, lu minum tuh. Ya Allah. Minum! Nggak, Bang. Minum! Bang, saya mah sabar. Saya mah nggak pernah jelek-jelekin abang. Nengsi, kayaknya kita harus berpisah nih. Berpisah? Iya. Berpisah bagaimana sih maksud abang? Soalnya Nengsi, abang mau orang susah. Kalau sama Bang Jaya mah kan orang kaya. Sawahnya banyak, duitnya banyak. Nah, terus kalau sama abang mau orang susah, takutnya ntar udah susah keturunan kita jelek lagi. Abang ngomong apaan sih, Bang? Ngomongnya jadi ngaco nggak karuan begitu. Segala bibit, keturunan dibawa-bawa. Emang sih, Ningsi juga sadar. Banyak yang orang pada bilang, kita bedanya jauh banget kayak langit sama bumi. Emang sih ya, Ningsi sadar. Abang jelek, muka pas-pasan, mulut monyong, sedih. Tapi sumpah, Ningsi nggak mikirin keturunan. Masalah keturunan kan urusan Tuhan. Belum tentu abangnya tonggos, anak kita jadi tonggos juga. Kalau bapaknya curek, Ya anaknya curek. Terus kalau bapaknya tonggos, Ya anaknya tonggos, Bang. Buset. Terus kalau bapaknya keringatnya bau, Ya anaknya jadi kambing. Terus kalau bapaknya susah, Ya anaknya miskin juga, dapat bande dari mana? Tuh kan, merarat kan? Tapi Bang, kan yang penting Nengsi kan tetap sayang sama abang. Pokoknya Nengsi mah nggak mau pisah dari abang, pengen sama abang aja. Udah mungkin Nengsi, kita bukan jodoh. Nanti juga kalau ada jodoh, nanti kita balik lagi. Apa sih? Waduh, lagi rapat pacaran nih. Mas Ri. Bang Jaya. Ah, lu belum tahu siapa gua? Hat, hat, hat. Siapa lo? Buset, buset, buset. Aduh, hidungnya ditempelin, ditempelin ya. Abang bagaimana sih? Tadi siang abang bejengger berani banget. Kenapa sekarang jadi pengecut begitu? Lain siang kan lain malam. Kalau siang kan jengger, neger. Kalau malam kan lah loyo. Aduh, aduh. Kurang ajar bener lo. Enggak bang, enggak bang. Hah? Enggak. Lu datangin gua? Enggak bang, enggak. Ya, ketemu Enggak, Bang. lagi lah, Bang. Enggak, Bang, enggak. Hah? Lu belum tahu siapa gua. Belum tahu siapa gua. Gua kalau udah ngadat, gua bakar nih rumah. Rumah siapa ini? Gua bakar. Makanya kalau jelek ngaca. Ngaca di lemari, jangan ngaca di comberan. Lu nantangin gua. Hah? Lu nantangin gua, nantangin gua, nantangin gua. Ayo, hah? Hah? Oh, lu udah mulai nantangin gua, hah? Kemana dia larinya, hah? Nancy, nggak pantes sama lu. Tawa. Dia. Nih, lu makan, lu makan, lu makan, lu makan. Hah? Ketek orang kaya mah wangi, ya kayak ketek lu. Buset, eh. Gua kandang kambing. Ya, ilah ilah. Waduh, belaga mati supaya orang ngelawat. Ya, supaya orang ngelawat. Ya, Nancy, Nancy lu mah dipelet nih. Lah, bocah jelek begini.